Fałszywi przyjaciele tłumacza, polsko-rosyjski słownik. Część 22. Rosyjskie słowo zdanie nie znaczy zdanie. Rosyjskie słowo zdanie znaczy budynek. Polskie słowo zdanie to po rosyjsku przedłożenie. Rosyjskie słowo żelazko nie znaczy żelazko. Rosyjskie słowo żelazko znaczy złom. Polskie słowo żelazko to po rosyjsku utiug. Rosyjskie słowo zimniej nie znaczy zimny. Rosyjskie słowo zimniej znaczy zimowy. Polskie słowo zimny to po rosyjsku chłodny. Rosyjskie słowo zlodziej nie znaczy złodziej. Rosyjskie słowo zlodziej znaczy łotr. Polskie słowo złodziej to po rosyjsku wór. Rosyjskie słowo znamia nie znaczy znamię. Rosyjskie słowo znamia znaczy sztandar. Polskie słowo znamię to po rosyjsku radzimoje piatna. Rosyjskie słowo żyletka nie znaczy żyletka. Rosyjskie słowo żyletka znaczy kamizelka. Polskie słowo żyletka to po rosyjsku lezwie. Rosyjskie słowo żyta nie znaczy żyto. Rosyjskie słowo żyta znaczy zboże. Polskie słowo żyto to po rosyjsku roż. Rosyjskie słowo żywność nie znaczy żywność. Rosyjskie słowo żywność znaczy żywe stworzenia. Polskie słowo żywność to po rosyjsku piścia, pradowolstwie. Rosyjskie słowo żyr nie znaczy żyr, żar. Rosyjskie słowo żyr znaczy tłuszcz. Polskie słowo żyr, żar to po rosyjsku dabycia. Rosyjskie słowo że nie znaczy że. Rosyjskie słowo что, że znaczy ż, cóż. Polskie słowo że to po rosyjsku что. To była ostatnia część fałszywych przyjaciół tłumacza polsko-rosyjskiego słownika. To była część 22. Z wami był Jedno Dwa z Bukie i Miszka z Balalajką i Szepkoj Uszankoj. Z wami był Szop Pracz w alfabecie i Niedźwiedź z Czapką Uszanką i Balalajką. Jeśli się wam spodobał film i chcielibyście jeszcze więcej, obowiązkowo subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Już niedługo opublikuję film ze wszystkimi fałszywymi przyjaciółmi tłumacza. Jeśli będzie zainteresowanie, zrobił jeszcze
film, w którym będę tłumaczył dokładniej te słowa, również w kontekstach, więc będą podane zdania, w których będą występować te słowa. Dzięki temu będziemy mogli o wiele lepiej nauczyć się tych słów, powtarzając sobie je ponownie. To tyle. Pa, cześć.